أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала вай рузба къобалдойла, вай марханаш Дала къобалдойла. Иштта вай деш хила долуш долу массо а Ӏибадаташ Дала къобалдойла вай. ТӀейогӀуш хаза еза хан ю, мархи баттахь чохь уггар деза денош тӀекхочуш ду. Мал-мало, муххале а, кхин чӀогӀа тӀетаӀа дезаш, гуттар чӀогӀа ханс йоккху хан а тӀекхаьчна вайна. ИншаАллахӀ, цунах лаьцна хутбангахь хьахор ду вай. ТӀаккха вай оккхахь тептар хьадаларх лаьцна, эцу тӀекхаьчна дара вай. Вай дӀадаханчу хьехамехь элира, тептар хьакховдадара шина хьолехь хир ду аьлла. Шайн тептар делларш шина хьолехь бу. Хьалхара шайн тептар делларш, бӀе куьйга шайн тептар хьакховдийнарш, уьш ша декъала хилларш бу. Аро куьйга шайн тептар хьакховдийнарш, я букъ тӀехьа шайн тептар хьакховдийнарш, уьш дакъаза бевлларш хир бу аьлла. И тептар хӀоранна а вайга хьалур долуш ду. И хӀун тептар ду хьуна аьлча, иза хьо дийна волчу хенахь, хьо дуьнен чохь дӀалелаш волчу хенахь, ахь эхь яздайтина хьан тептар ду иза. Оцу денахь, и шайн тептар хьаделлачу хенахь, дакъазалле кхойкхуш берш хир бу. Оцу денахь шайн тептар хьаделлачу хенахь, «ХӀауму къраъу китабия», хьадоьшу шен тептар бохуш кхаьъне хилла, шен тептарш а айбина, маьхьарий бетташ, ирсе хилларш хир бу. АллахӀ Дала оцу бӀе куьйга шайн тептар хьаделлачарах, декъала хиллачарах дойла вай. Цундела вай тахана олу хьесапан гучуваккхар, хьесапан дӀахӀоттор, эр ду-кх цунах. Хьесапан дӀахӀоттор. وهذا العرض ليس فيه حساب ولا نقاش أعمال. Иза Ӏард аьлча, хьесапан гучуваккхар и стаг аьлча, и лай. Иза шина декъе декъна ду, хьалхара Ӏард хӀун ю? Хьалхара, шина декъе хьалхара дакъа иза, иза ду хьуна, и дӀахӀоттор ду-кх иза АллахӀан хьалха. Эцу АллахӀан хьалха жоьпаллина и дӀахӀоттор, эцу хьалха и дӀахӀоьттина, цунах кхеравелла, эццехь цо дукха бӀаьрзавелла, дукха кхеравелла, йоккхур йолуш йолу хан, иза а, ша а дукха Ӏазап лаьрра ду иза. Боккха бох и болу дела. ХӀинца хьайга хӀун хоттур ду ца хууш, хӀинца хьайгара муха жоп доьхур ду ца хууш, хӀинца хьайца муха къамел хир ду ца хууш, эццехь кхеравелла хир ву адам, жин, массо а хӀума а Далла хьалха дӀахӀоттийна, иза Ӏард ду иза, хьалхара Ӏард ду иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية». Оцу денахь шу гучудогӀур ду шуна, Ӏард дийр ю шуна, цо хьахийна хила йолуш волу. Хьесапан дӀахӀиттор ду шу, аша цхьа а хӀума къайла а дийр дац шуна, цхьа а хӀума аша къайла а дийр дац шуна оцу денахь. Дуьнен чохь хӀуъу къайладало, хӀуъу хьулдало, хӀуъу дӀа а дайало, хӀуъу дицло, амма оцу денахь цхьа а хӀума къайлахьур дац аша. Оцу денахь цхьа а къайла а вер вац шух, я цхьа а хӀума къайла а хьур дац аша боху веза-сийлахь хила волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь. «وعرضوا على ربك صفا», могӀанашкахь шайн Далла хьалха дӀахӀиттор бу уьш. Цаьрга эр ду тӀаккха: «لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة». Шаьш дуьнен чохь шу дуьххьара ма-кхоллара, эцу хьесапехь, эцу хьолехь долуша, тӀаккха шаьш, шайца цхьа а бахам боцуш, шайца цхьа а хӀума аттал шайна тӀехь цхьа а духар а доцуш, когахь мача а йоцуша, шена хьалха хьадаьхки шу, эр ду цаьрга. «بل زعمتم», эр ду, и къематде хастадина хилла болчаьрга, аша къийсамаш бира, аша девнаш дира, «أن لن نجعل لكم موعدا», хӀара къематдийнан хан ша шуна хӀоттур яц бохуш къийсира аша, тахана хӀара къематде дӀа а хӀоьттина шуна бохуш, АллахӀ Дала дӀахӀиттор болуш бу шена хьалха ша кхоьллина хилла болуш болу шен лайш, берриш а. Дуьххьара дӀахӀоттор, иза хьалхара дакъа дара, шолгӀа дӀахӀоттор, шолгӀа хьесапан гучудалар, гучуваккхар, иза ду вайна лаьаш дерг. ХӀоккхахь «تناقش الأعمال», ахь диннарг хӀора ша-ша а доккхуш, накъш йийр ю хьуна цунна. Накъш йийр ю боху хӀун ду? ХӀора хӀуманах жоп доьхур ду боху ду-кх. И хӀунда дира ахь, и муха дира ахь, и хӀун бахьана долуш дира ахь, и дечу хенахь хӀун лаьаш вара хьо, вай, накъш олу цунах тӀаккха. Детально, и хьоьга эцунах хӀун ниет дара, хӀун Ӏалашо яра, и ахь хӀунда дира, ахь и хӀунда ца дира, иза дӀадолор ду цигахь. Лайш хаттам бийр бу. Цаьрга хоттур ду: «ماذا أجبتم المرسلين؟» ХӀорагне шега ваийтина хила волуш волу пайхамар. Оцунах муха жоп делира? Оцу пайхамаро хьайна охьабиллина хила болуш болу некъ, цо охьадиллина хила долуш долу суннат, цо хьайна билгалдина хила долуш долу весеташ, цо хьагайтина хила долуш долу, хаза хила долуш долу гӀиллакхаш, оьздангалла, тешам, оцунах хӀун жоп делира аьлла, тӀаккха шайн пайхамарх лаьцна хӀоранге хоттур ду хьуна. «ويشتد عليهم المقام». И меттиг, атта меттиг яц хьуна иза. Иштта меттиг адаман цӀа тӀе а хӀоттаелла хир яц хьуна. Уггар хала меттиг хир ю иза. Эцу адамийн, ша Далла дуьнен чу кхоьллинчхьанне, эцу меттиге тӀекхаьчча, уггар хала меттиг хир ю хӀара. «وتزل الأقدام», эцу денахьа когаш са совцуш, когаш шу синош дӀаэга хан хир ю иза. «ويشيب الولدان», кегий бераш тӀехьа, ша къежвелларг воцург тӀехьа, къайвелла, ша верриге къежзур волу де ду иза. «وينعقد اللسان», мотт бист ца хуьлуш ду, кхераделла адам бан, дист ца хилла-кх адам. Ду кхераделла. Эцу денахьа бист ца хилалуш, мотт тӀехь сецца хир бу эцу денахь. КӀезиг-м дац иза. АллахӀ Дала шен къинхетам бойла-кх вайх. «إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم», боху Дала Къуръан чохь. Бакъдолуша, шена тӀехь ма ду хьуна уьш берриш схьагулбар, бакъдолуш шена тӀехь ма ду хьуна царна хӀоранний а шен-шен хьесап дар. Цундела хьесап ду, бусалба вежарий, вайга хьоьжуш тахана, вайна вай луъу-луъург леладарх, вайна луъу-луъург дийца а дуьйцуш вай дӀалеларх, иза дицделла а дац, кхана догӀучу къематденахьа, хӀа, хьаэца хьайн тептар аьлла, эхь динарг ша дерриге хьан мер кӀел хьатухур долуш ду хьуна. И хаа деза вайна. Ша луьйчу хаа деза. Ша цхьаъ лелочу хаа деза. Цкъа цхьа де догӀург хилар, нагахь санна ша баккъала муъмин валахь, цкъа цхьа де догӀург хилар, тахана хӀинца ас дийриг, суна цкъа балех дер ду хӀара аьлла. Нагахь санна галдаьлларг деш валахь. Нагахь санна диканиг деш валахь, цкъа цхьа де догӀур ду-кх, хӀара хӀума бахьана долуш Дала суна диканца бекхам бийр болуш аьлла, и ойла хила еза. «لا تخفى منكم خافية», цхьа а хӀума къайладийр дац аша. Массо а ма гучудоккхур долуш ду эцу дийнахь. Хьисаб бохург ша хӀун ду хьуна аьлчи, хьесап дина, العد والإحصاء, хьан долу хӀума ша дерриге ша-ша а доккхуша, и дагар а деша, цуьнан хьуна хьан хьакъ, долу хьан хьакъ дӀадалар ду-кх. ومن عدل الله تعالى, АллахӀ Дала йинчу нийсонах, нийсо еш ву АллахӀ Дела, нийсо еш ву АллахӀ Дела, зулам деш вац АллахӀ Дела. Иза Делан нийсонах ду хьуна, оцу лайна АллахӀ Дала кхана догӀучу къематдийнахь цуьнан хьесап дар. فلا يستوي من عمل وتقرب مع من عصى وتقلب. Цхьатера хир вац хьуна эцу денахь, АллахӀна гергахь цхьатера хир вац хьуна, ша дуьнен чохь волчу хенахь Ӏамалш еш, ша дуьнен чохь волчу хенахь АллахӀ Делан дика лай хила гӀерташ, Далла герга ваха гӀерташ, къахьеггаггий, шен ма-товва а лелаша, шен леалург а лелош, дӀалелларггий АллахӀна гергахь цхьатера хир вац хьуна. Дала цхьана даржехь и шиъ вийр а вац хьуна. كلهم أعمال معدودة وأفعالهم مرصودة, бакъдолуш хӀоранна Ӏамал ша-ша а йолуш, дӀаязйина а юй, хӀора Ӏамална шега жоп доьхур долуша, тӀаккха, бухь лаьтташа, тӀаккха кӀело ю. أنواع الحساب في الآخرة, эцу эхартахь хьесап дар, тӀаккха хӀинца вай дуьйцина хила долуш хьесапаш дар цхьана хьолехь хир дац. АллахӀ Дала шен цхьаболларш хьесап дийр дац. АллахӀ царах дойла вай, хӀуъа бахьана хӀоттийна. Шен цхьаболларш АллахӀ Дала хьесап дийр долуш дац. Цхьаболчарна хьесап дийр ду, цхьаболчарна гуттар хала хьесап дийр ду, уьш цунах лаьцна олу вай. Хьелаш бес-бесара хир ду эцу денахь. فمنهم من يدخل الجنة بلا حساب. Оцу денахь шен цхьа а хьесап ца деш, ялсаманен чу дӀагӀун беш бу. ومنهم من يخفف عليه, оцу денахь къахьегар бахьана долуш, и баккъал ваьлла лелар бахьана долуш, и Дела реза вахийташ къахьоьгуш лелар бахьана долуш, шена хьесап дайдинарг хир ву оцу денахь. ومنهم من يشدد عليه, царах и хьесап гуттар шена чӀогӀа чӀагӀдинарг хир ву оцу денахь. Дала царах ма дойла вай. فمنهم, тӀаккха хьалхара дакъа, من ينطلقون إلى الجنة بغير حساب. Шайна цхьа а хьесап дар доцуш, АллахӀ Дала ялсаманчу дӀабохуьйтур бу-кх. Хьалхара дакъа и ду. Уьш муьлш бу хьуна аьлча, وهم 70,000, 75000 къонах ву иза. Царна юкъахь зударий хилла там, 75000 Делан лай ву уьш. Пайхамар шен хьадисехь хьахийна уьш. СаллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, «ХӀум сафватун минал уммати», хӀокху умматан уггар цӀена нах бу уьш. «Фил иймани», ийманангахь, шайн ийманаш уггар цӀена долуш, «ва тукъа», АллахӀ Делах кхерар уггар чӀогӀа долуш, «ва сабру», Делан дуьхьа собаре хилар чӀогӀа долуш, «вал жихӀад», хӀара дин бахьана долуш, гӀазотна а, тенна а кийча хила болу, хӀокху умматан уггар цӀена хила болуш болу нах бу уьш. И 75000. Царна цхьа а хьесап дийр дац Дала. Цаьрга цхьа а хӀума хоттур дац Дала. Дала царах дойла ала эхь хета суна-м вай. ХӀунда аьлча тӀех гӀаддайна нах ду вай. Вай ийманаш тӀех гӀаддайна ду. Делахь Дала царах дойла вай. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь боху: «Ӏуридат Ӏалайя ал-умаму бил-мавсим». Оцу дийнахьа умматаш гучудогӀу шена. «Фараайту», тӀаккха шена гиъ уммати шен уммат. «ФаӀжабатни касратухум», уьш дукха хилар ша тамаш бира тӀаккха. «Ва хӀайъатухум», церан хаза куцаш, эццахьа ерриге а агӀо юьзна бара уьш. Факъала, тӀаккха Дала элира шега: «Я Мухьаммад, хӀай Мухьаммад, арадийта, хьо реза вуй?» аьлла. Къала, элчано боху тӀаккха: «НаӀам, реза ву ша, Рабби, Рабби, реза ву ша», аьлла. ТӀаккха Дала шега элира боху цо: «ХӀара 75000, цаьрца хӀоранца а, маӀа кулли алфин, маӀа кулли алфин сабӀийна алфан, хӀора эзарца а 70000 волуш, шена цхьа а хьесап доцуша, ялсаманен чу гӀур бу хьан умматех», аьлла. Иза хӀокху умматана боккха а бу иза тӀаккха. Уьш муха бара хьуна аьлча, уьш хьахабина, до тӀехьара хьадис юха хьахор ду вай. Шайна хьесап доцуш, ялсаманен чу гӀур беш бу уьш. «Ла ястаркъун ва ла яктавун», бохуша, церан цхьадолу сипаташ хьадалийна, оцу хьадисангахь уьш бара хьуна дуьнен чохь болчу хенахьа, и шайн Далла тӀе бохбиллар тӀех чӀогӀа долуш, шайн Далла тӀе бохбиллар тӀех чӀогӀа долуш, иза Делах тешар тӀех чӀогӀа долуша, дарба а тӀехь ца лехара цара шайна. Оццул Далла тӀе бохбиллина нах бара уьш. Оццул Делах тешна нах бара уьш. Оццул Делан кхел езаш, Делан кхелах тешаш нах бара уьш аьлла. Ай, уьш муьлш бу аьлча, юха Ӏеламнаха боху, аллазина, уьш бу уьш, истакъаму Ӏала диниллахӀи, хӀокху шариӀат тӀехь, хӀокху исламехь хила ма-деззара шайн хьал дӀанисдинарш бу уьш, АллахӀ Дала царах дойла вай. Шайн хьал хӀокху бусалба динехь хила ма-деззара дӀанисдинарш бу уьш. Делах кхерарций а, Далла тӀе бохбилларций а, массо а белхашций а. Ва Ӏабадуллахь вахьдаху, АллахӀна цхьанна доккхачу цӀеначу нияташца а АллахӀна Ӏибадат динарш бу уьш. Ва адду фараидаху, Дала шайна тӀедехкина хила долуш долу декхарш дуьззина кхочушдинарш бу уьш. Ва тараку махьаримаху, Дала шайна дихкина хила долу белхаш дерриш Ӏаддитинарш бу уьш. Важтахаду, цара къахьийгира тӀаккха, фи анваӀил хайри, массо а дикачу белхашкахь. Хьатта дукха уьш чӀогӀа болуш, Далла муьтӀахь хиларехь, Дела резаварехь, уьш тӀех чӀогӀа болуша, хьатта тараку баӀда ма юстахьаббу тарку, мага а дина, дош долу, цхьадолу белхаш тӀехь Ӏаддитуш, оццул чӀогӀа дарба лело магийна ма ду хьуна бусалба динехь. ХӀетте и дарба леладар тӀехь Ӏаддитуша, оццул Далла бохбиллина бара уьш аьлла. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта шен умматах, тӀаккха иштта къонахой гӀур бу, хӀоранца 75000 хир ву аьлла, и аьллачу хенахь Ӏукашат хьалаиккхира боху. ХӀай Делан элча, элира цо, оцу АллахӀ Деле дехахьарахь, оцу 75000 шайна хьесап доцуш хин болчарах со ве аьлла. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ала элира: «Анта минхум», хьо царах ву-кх аьлла. ТӀаккха юха цул тӀаьхьа кхин беш, кхин беш, ала буьйлабелча, кхиниг хьалахӀиттича, тӀаккха Ӏукаша хьол хьалхавели аьлла, эццахь и дӀакъевлира цо, хӀунда аьлча массарна а и баха ца баха. Фа хӀаулаи сабӀуна алфан, хӀара 70000, ла юхьасабуна Ӏала аӀмалихим. Шайн Ӏамалшна, шаьш динчунна царна хьесап хир дац кхана долуш къематдийнахь. Ва ла юдаккъакъу Ӏалайхим, я хӀора ша-ша даьккхина а муххале а хьесап хир долуш дац царна. АллахӀ Дала шен къинхетамца а ялсамане чу бохуьйтур бу уьш. Хьалхара дакъа и дара. ШолгӀа дакъа: «Ман юхьасибухумуллаху таӀала Ӏала аӀмалихим». ШолгӀа дакъа ду хьуна, Дала шайна хьесап ден деш бу уьш. Делахь а, царна ден долуш долу хьесап а حسابا يسيرا, дайхьа хьесап хир ду иза. من غير نقاش ولا تدقيق, хӀора ша-ша доккхуш. Массо а хӀума эцу хӀуманах хоьттуша, гуттар къорге ца еш, цхьа дай тӀехула хьесап хир ду иза. وإنما تعرض عليهم أعمالهم عرضا, бакъдолуш шайн Ӏамалш царна гучуйогӀур ю, цара динарг, цара дан дезаш диснарг, цара дан йиш йоцуш, цаьргара даьлла хила долуш долу гӀалат а, къинош царна гучу а даьккхина. ТӀаккха АллахӀ Дала царна гечдийр ду боху. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь хьахадо иза: إن الله يدني المؤمن, бакъдолуш АллахӀ Дала кхана долчу къематдийнахь хӀара шена дай хьесап ден верг ву хӀинца вай вуьйцург. Иза схьа а валийна, цуьнга эр ду боху: أتعرف ذنب كذا؟ أتعرف ذنب كذا؟ аьлла. АллахӀ Дала хоттур ду цуьнга кхана долчу къематдийнахь, дагадогӀий хьуна, ахь хӀун дина чохь, эццу хенан чохь ахь дина хила долуш къа дагадогӀий хьуна аьлла. Аллаху акбар! Ай, бусалба вежарий! Муха хета шуна боху? КъайлагӀур ду аьлла хетий шуна хӀума? Дала хоттур ду хьоьга кхана долчу къематде, хаттар ло хьоьга, дагадогӀий хьуна хӀун дина чохь ахь латийна къа аьлла. Ма даккхий тобанаш дан дезаш ду вай хьалха. Ма чӀогӀа делха дезаш хьал ду вай. ДагадогӀий хьуна? Вукхо эр ду тӀаккха: дуьнен чохь ма вац иза. Кхин верг лево, хӀара лево, хӀума хьулда, свидетельш бац, камера яц, цхьа а йина запись яц, со хьанна гур вара аьлла, луъу да, дуьнен чохь вац и. Я ахча делла кӀелхьарвала а вац иза, я ас со аьлла кӀелхьарвала а вац и дуьнен чохь. АллахӀна хьалха дӀахӀоьттина ву хӀара. АллахӀна хьалха дӀахӀоьттина ву хӀара, цо эр ду тӀаккха: «Я Рабб, аса кхоьллина хила волуш волу сан Дела, юьхьӀаьржа хир ву иза, чӀогӀа юьхьӀаьржа хӀуттур ву иза аса дийнахь». Оцу хьо шархь деш хила болуш болчу Ӏеламнаха боху, цкъа а адам оццул чӀогӀа юьхьӀаьржа хӀоьттина а хир доцуш, оццул чӀогӀа юьхьӀаьржа хӀуттур волуш, Далла хьалха эхь хетта меттиг бу иза аьлла-кх цо. Ма боккха болх бу иза тӀаккха. Дала дагадогӀий хьуна, иштта шена Ӏеса ваьлла хьо, ахьа къа латийна аьлча, бехк баьккхича, ма боккха бехк баккхар ду иза тӀаккха. Ма йоккха юьхьӀаьржо ю иза тӀаккха. Цундела, бусалба вежарий, тобанаш де, шайн тептарш цӀанде аса къиношех. Даккхий тобанаш де, дугӀур доцу тобанаш де. ТӀаккха аса лайно эр ду: «Я Рабб, дагадогӀу шена. ДагадогӀу шена, хӀай Дела», — эр ду цо. Иштта и къинош цуьнга хьахош, цо уьш къобалдеш, и шега даьлла хила мукъалло деш, «ورأى في نفسه أنه هلك». Билггал Дала жоьжахатен чу вохуьйтур ву ша аьлла, гуттар чӀогӀа холчу хӀоьттина, и кхеравеллачу хенахь, сийлахь волчу АллахӀ Дала эр ду боху цуьнга: «سترتها عليك في الدنيا». Дуьнен чохь хьо хӀара къинош деш дӀалелачу хенахь ша хьулвина латтийнера хьо. Хьан къинош гучу а ца дехира ша, хьо гучу а ца ваьккхира ша, хьо юьхьӀаьржа а ца хӀоттийра ша. «وأنا أغفرها لك اليوم», тахана а гечдо ша хьуна. Хьан къинош тахана а гечдо ша, тахана а хьулдо ша хьан къинош. «فيعطى كتاب حسناته», тӀаккха цуьнан 100 агӀора шен диканаш тӀехь долу шен тептар хьалур ду цунна, Дала гечдийр ду цунна боху. ХӀара дай хьесап динарг ву хӀара. Дай хьесап дина ву хӀара, цундела чӀогӀа вайгара лехна а ду хӀара доӀа дар: «اللهم حاسبني حسابا يسيرا». Я АллахӀ, дай хьесап де ахь суна. Хьесап ца дича ца долу хьуна? Я 70 эзар юкъа ваха веза хьо, шен цхьа а хьесап ца дечара? ТӀе иза юкъа ца ваха велчи, дай хьесап динчарна юкъа-мукъа гӀур дац те вай аьлла, ду вай хьал. Эцу юкъе хьо нисвелла, валаре хьо сатуьйсуш валахь, хьайн дахарехь, я АллахӀ, дай хьесап де ахь суна. Я АллахӀ, дай хьесап де ахь суна бохуш, даиманна а хьайн доӀанехь и доьхуш хьо хилалахь. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏайшатина Ӏамийра и доӀа. Элчано и доӀа деш хезна хиллера цунна. ТӀаккха Ӏайшас хаьттина хиллера: «Делан Элча, иштта ахь ламаз дечу хенахь цхьайолу хенашкахь ахь доӀа дечу хенахь, иштта хӀара доӀа ма хеза шена, я АллахӀ, дай хьесап де ахь шена», олуша. И хӀун доӀа ду аьлчи, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и бохург хӀун ду аьлча хенахь, пайхамар элира боху: «Иза ду хьуна, АллахӀ Дала хьо шена хьалха дӀа а хӀоттийна, хьан тептар хьа а диллийна, хьуна хьан къинош хьуна дага а дахкийтина, хьан къинош хьуна гечдар ду», аьлла. Дай хьесап и ду аьлла. Цундела шолгӀа дакъа иза уьш Дала шайна дай хьесап динарш бу уьш. АллахӀ Дала царах дойла вай. КхоалгӀа дакъа: «من يشدد عليه», шена тӀехь гуттар а чӀагӀо йина, «ويوبخ لذنوبه», шегара дийлина хила долуш долу къинош шегара бехк боккхур болуш, ويناقش فيها ويدقق عليه, юха хӀора ша-ша доккхуш, хӀоранна а ният хӀун дара хьан, я хӀунда дира хьан бохуша, леррина цхьа а хӀума юкъара ца далийтуш, массо а хӀума хӀора къа хоьттур долу дакъа ду кхоалгӀа дакъа. لماذا فرطت في صلاتك؟ Хьайн ламаз тӀехь ледарло хӀунда йира ахь? كيف أديت زكاتك؟ Хьайн закат дӀа муха делира ахь? عقوق الوالدين؟ Хьайн да-нана гӀо хӀунда хилира хьо? وحقوق العباد؟ Адамийн лайш хьакъашах лар хӀунда ца велира хьо бохуша, хӀора а ша-ша доккхуш, хӀора къа билгал а доккхуш, эцу хӀора къаха жоп доьхур ду эцу кхоалгӀачу декъанна. وفي هذا الحساب يتعذب العبد, эцу хьесап дечу замангахьа, эццахь Далла хьалха дӀахӀоьттина цо йоккхуш хила йолуш йолу хан, иза доккха Ӏазап ду иза. Доккха Ӏазап ду иза, оцу денахьа, эцу метта Далла хьалха дӀахӀоьттина Дала шега хьесап деш, эцу шегара бехк боккхучу хенахьа, гуттар а холчу хӀоьттина хир ву иза. Гуттар а кхеравелла хир ву иза, мотт сецна хир бу цуьнан, когаш меттах бовлуш хир бац цуьнан, бӀаьргаш къарзина хир бу цуьнан, Ӏадина хир ву иза, когаш шу са дӀадаьлла хир ду цуьнан. АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай. Элчано боху цундела, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ليس أحد يحاسب يوم القيامة إلا هلك». Дала шена хьесап дахь, иза кӀелхьарвер вац кхана догӀучу къематдийнахь. Нагахь санна хьа а валийна, хьуна дӀа а хӀоттийна, хӀоранна хьуна нагахь санна хьесап дан доладо-кх, тӀаккха а хӀаллакьхир ву иза аьлла-кх. ХӀаллакьхир ву иза аьлла. Я РасулаллахӀ, элира Ӏайшас, АллахӀ Дала Къуръан чохь ма боху: «فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا», ма аьллера Дала Къуръан чохь. Шен тептар шен бӀаьрга кега хьаделларг, цуьнан дай хьесап хир ду ма аьллера, аьлла, кхераелла Ӏайшас пайхамаре тӀаккха хаьттира, и догӀу лакхахь дерг пайхамаре аьлча, шена хьесап динарг хӀаллакьхир ву аьлча. Элчано элира тӀаккха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эцу аятангахь лууш дерг ал-Ӏард ю аьлла, эцу хьесапан хьалха дӀа а хӀоттийна, цуьнан, эцу хьесапан гучудаккхар ду иза. «وليس أحد يناقش الحساب», амма цхьа а вац хьуна хьесап хӀора къа шена ша-ша доккхуш, хӀора къах жоп деха волавелларг цхьа а хир вац хьуна къематдийнахь, и дакъаза вер волуш бен. «إلا عذب», и жоьжахатин Ӏазап цуьнан кхочур долуш бен. Иштта элира боху цо. Цундела шен хьесапан гучуваккхар, иза доккхачу Ӏазапах лаьрра ду иза. ХӀокхахь лаьаш хила долуш долу Ӏазап мила ду тӀаккха аьлча, иза цуьнан хьалха, эцу АллахӀан хьалха дӀа а хӀоттийна, и юьхьӀаьржа хӀоттийна, и кхеравелла цо йоккхуш хила йолуш йолу хан, цуьнан дегӀе, цуьнан деана хила долуш долу хала хьал, и холчу хӀоттар, и тӀех кхеравалар, иза цхьа Ӏазап лаьрра ду иза, доккха Ӏазап лаьрра ду иза. ТӀаккха диъолгӀаниг: «من يطول حسابهم», шайн хьесап дахлун деш бу уьш. Хьесап дазлур ду царна, церан къинош дукха долуш, къинош дийр цара тоба динарш бух ца бовлар бахьана долуша, иза диъолгӀа декъах бу уьш, я церан нияташ цӀена ца хилар бахьана долуш, рияъ бахьана долуш, кхидерг бахьана долуша, шайна хьесап дегӀа лаьттан деш бу-кх. Уггаре хьалха шена хьесап денверг ву аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀазотехь дӀакхелхинарг ву, и хьавалор ву, и ният цӀена ца хилларг ву хӀокхахь вуьйцург. Хьа а валийна, цуьнга Дала жоп доьхур ду боху, тӀаккха вукхо эр ду боху, ша хьан дуьхьа тӀом бира ша аьлла. ТӀаккха цунна тӀехӀиттина Ӏаш малайкаша эр ду, харц луьйш вара хьо, хьо майра ву алийтархьама бира ахь тӀом. ТӀаккха цуьнан ният цӀена ца хилар гучудер ду эцу денахь. Цундела хьоьца дӀалелаш хила долуш долу хьан ши малик, уьш ша я хьуна тешалла деш хир ду, кхана долчу къематдийнахь, я хьуна дуьхьал тешалла деш хир долуш ду уьш. Уьш шиъ хьоьца даимана долуш ду. И хаа деза. ТӀаккха иза жоьжахатен чу гӀур ву иза. Гой хьуна тӀом бина воллушехь, гӀазотехь тӀом бо ша бохуш леллашехь, ният цӀена ца хилар бахьана долуш дакъаза вели иза. ШолгӀаниг Ӏелим стаг хьавалор ву, Дала цунна ша делла хила долуш долу ниӀматаш гучудохур ду, ша Ӏилма а делира, Ӏилман кхетам а белира хьуна, Ӏилма Ӏамо аьтто бира ша хьуна. ХӀун дира ахь шен дуьхьа аьлла, вукхо эр ду ша, хьан дуьхьа иштта Ӏилма дӀахьийхира ша, Къуръан дӀахьийхира ша, нахана хьехамаш бира ша, нахана дика белхаш бира ша аьлла. Цуьнан ният цӀена доций хууш хила долуш долу малайкаш эр ду. ХӀан-хӀа, хьо Ӏелим стаг ву алийтархьама, наха хьо айбийтархьама, нахана хьо хьайна хаархьама, хьуна лелира хьо дуьнен чохь, хьан Делан дуьхьа дацара хьан ният. ТӀаккха цуьнан ният цӀена ца хилар гучудер ду. Иза дакъаза жоьжахатен чу кхуссур ву. КхоалгӀаниг хьавалор ву боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цуьнга эр ду боху, ша дуьнен чохь дуккха бахамаш белира хьуна, аьтто бина хьоладавира ша, шен дуьхьа хӀун дира ахь аьлла. ХӀокхахь верриг а шен ният цӀена ца хилларг ву. Цо ша хьан дуьхьа сагӀина хӀума дира ша, массо а дика белхаш бира ша. Цуьнан ният цӀена доций хууш долу ши малико гучувоккхур ву иза, харц дуьйцуш вара хьо аьлла. Цара и тоьшалла ца дичи, АллахӀна хууш ду вайн нияташ. Делахь а, АллахӀ Дала нийсо йан де ду иза. ТӀаккха цуьнан ният цӀена ца хилар билгалдаьлчи, дуьнен чохь комаьрша ву, тӀаккха бохуш долу хӀума бахьана долуш а, рияъ бахьана долуш ахь сагӀанаш делира ахь аьлла, иза жоьжахатен чу кхуссур ву боху. Амма хӀокху хьадисангахь Делан дуьхьа гӀазот динарг, Делан дуьхьа Ӏилма Ӏамийна, Делан дуьхьа Ӏилма дӀахьехнарг, Делан дуьхьа бусалбачу нахана гӀо динарш а, уьзуш а, церан хьал Далла гергахь сийлахь деза хир ду. АллахӀ Дала вай лелош дерг а шен дуьхьа лелийначарах дойла вай. ТӀедогӀуш хьехамехь кхидӀа а дуьйцур ду вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала дай хьесап динчарах дойла вай, хӀай бусалба вежарий. АллахӀ Дала шен къинхетам бойла вайх, хӀунда аьлча и къинош ша-ша дакъахь вай хӀаллакдер ду, Делан Элчано ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вай къинош ду, вайгара ледарлонаш ю, цундела Деле деха деза, я АллахӀ, дай хьесап яхьа къинхетам бе ахь соьх бохуш, и доӀанаш дан деза вай. АллахӀ Дала шен къинхетам бойла вайх. Цул тӀаьхьа ала лаьа хӀун дара хьуна аьлча, вай